tym filmie nauczysz się wymowy, jaka panuje w literackiej kaszubszczyźnie, czyli takiej, która jest nauczana w szkołach, bądź można jej usłyszeć np. w radiu Kaszebę. Język kaszubski niejedno ma imię i potrafi być bardzo zróżnicowany w zależności od regionu. Nie zdziw się więc, jeśli w przyszłości któryś z Twoich rozmówców będzie mówić nieco innym kaszubskim niż Ty. Kaszubskie on wymawia się jako un lub u. Na przykład Kunt, mdum, a z lewiuńskum wymawia się jako an, jak w polskim wyrazie kwadrans. Na przykład samp, jeśli znajdują się na końcu wyrazu, wymawia się jako zwykłe a. sa, E ze stryjśkum wymawia się jako coś pomiędzy a y. mlekłe, mejst, Na końcu wyrazu wymawia się jako i. asfaltowani, Te charakterystyczne u zamknięte, tylko z kreską w drugą stronę, wymawia się jako łe. łekłe, łeblica, Kaszubskie u jest podobne do tego niemieckiego umlautu. Ułóż usta jak do polskiego u, ale postaraj się wymówić i. ruta, Te charakterystyczne u z kreską wymawia się jako ły lub u. Na przykład chłytkłe, młylk, w kaszubskim czyta się jak i, podkreśla twardość poprzedzającej spółgłoski. Na przykład syn, zymk, nyśrych, dzysy, cyg, by wymówić szwę, układamy usta jak do a, ale mówimy e. mega, By wymówić o z daka, ułóż usta jak do polskiego u, ale powiedz y. dyka, płelsky, O zamkły, czyli kaszubskie zamknięte, to dźwięk pomiędzy o a u. Ułóż usta jak do polskiego u, postaraj się wymówić o. szuńc, upa, Kiedy te dwie litery są obok siebie, czytamy je następująco. Jako łe, jeśli znajdują się na początku słowa, na przykład, łeda, lub jako łe lub włe, kiedy znajdują się w środku lub na końcu wyrazu. piłę, adłekactłe, Szy w kaszubskim czytamy miękko, jak tą czeską literę. sior, kasiebę, Czy w kaszubskim również czytamy miękko. cias, ciec, Kaszubskie ży to dźwięk pomiędzy ży a zi, jak ta czeska litera. Na przykład zgło, zieci, kaszubskie dży wymawia się jak dzi. Na przykład wiöldzi, ch na początku wyrazu może być nieme. hel, Kaszubskie i to dźwięk pomiędzy i a y, jak w polskim słowie miska. Na przykład miec, niwitro,